gidiyorsun Almina? Hadi o zaman ne alacaksın? Neymiş o, bakayım anneciğim. Kefir çok sağlıklı değil mi? Tamam, alabilirsin. Evet anneciğim. Anne, ben sana ne alacağım? Dur. Bana ne alacaksın? Bunu alacağım. Bir de sana bunu alacağım. Bir de sana süt lazım. Burada neler varmış? Anne, ben sana bundan aldım. Bak. Aa, sürpriz yumurta mı? Bu Tamam. Süpermen. O erkeklere özel o zaman. Kızlara özel olanı yok mu? Yok. Nerede bu? He, bu olur mu? O da erkeklere özel galiba. Ay, bu kırmızı. Bu kırmızı anne bana. O kızlara mı özel? Tamam o zaman. Tamam Bu o yani zaman. kırmızı. Anladım anneciğim. Tamam, onu alalım o zaman. Şimdi ben kendime kocaman. Kapatsana. Kapatsana. Tamam, ben kopartayım. Kaç tane istiyorsun? 4 tane. Eti puftan 4 tane mi istiyorsun? Tamam. Kahvaltı yapmamız için ayran. Muz. Anne, poşete tutsam de. Şimdi ben sana öksürüğü vermen için bundan aldım. Ay, çok teşekkür ederim anne. Anne, o zaman... Bu ne o zaman? Çilekli puding. Evet. Bir de kakaolu. Bir de muzlu. Anlamadım anneciğim. Kasaya gidelim. Evet, artık aldıklarımızı ödeyelim değil mi? Anne, nasıl geçeceğim? Dur, ben sana yardım edeyim anneciğim. Dışarıda. Bitti mi alışverişimiz? Ama marshmallow alamayız. Bozulmuş. Evet, marshmallowları alamayız değil mi anneciğim? Anne. Bir de çocuk tokaları
ekşi şeker mi? Bakayım. Bak. Onları seviyor musun? Sevmiyorum. Çünkü çok ekşi değil mi? Evet. Aa, mesela bundan alabiliriz. Tamam. Aa, bu hiç kimse yok. Bakar mısınız? Geliyor mu? Seslendin mi? Alışveriş bitti mi? Ve Almina'nın son hali.